Rikki, velkomin í heimsók. Hei, hei. Ég lægði sem að því sveik sem daginn. Nú? Það er að sjá það. Ó, já. Ok, í daginn. Vá, þetta geðvögt tryggs. Hvernig fórstu að þessu? Æ, nú er sko beðið fælt. Getur þú kennt mér þetta? Þetta geðvögt. Já, ég get kennt þér það. Ok. En þú verður að hlusta að hægur... Þú vill að hvísla þér þér. Ok. Ok. Ok, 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 ég ætla, ok, ok. Þú prófa? Já, já, ok, ég ætla að gera þetta, byrju. Já, þetta er hansi, flattu þér bara. Já, takk fyrir. Þetta var ekki svo erfitt eftir allt saman. Nei, það virðist erfitt, en er það raunin ekki. Þetta, ég held að þetta sé ekki eitthvað sem að margir kunna. Nei, það er frekar leynilegt, en eins og þú segir býsna auðvelt. Býsna auðvelt, svo mér dettur í huga hvort þú ætlir kannski bara að vera svona á dimmisjón. Já, það er kannski ekki svo galið. Ég held að geta verið ansi flott að dimmi þegar svona. Já, púlum það bara. Er það þá ákveðið? Já. Allright, heyrðu, við sjáumst. Já. Bye bye. Bye bye. Í hvað alveg hvernig finnst þetta? Hvað er þetta? Þetta er kannski bara svolítið eins og þegar maður er búin að gretta sig á lengi. Það var ekki svo gott að hætta því. Þú kannski heittu það. Já, ég skil ég. Hvað, finnst þér eitthvað að því að ég sé svona eins og ég er? Já, eitthvað. Ég er það ekki. Hvað, elskur mig ekki? Jú. Læ, þetta alveg mjúk en það var svona. Já. Nei. Þetta verður bara að vera svona. Þú verður bara að sætta þig við það. Stundum bara sem við hlutum bara verður maður bara að sætta þessu við í lífinu. Og þú veist, ekki segja ég neitt þetta að þú kaupið inn í fötu eitthvað. Við getum kannski bara kennt þér þetta tricks líka. Já, þessu við. Og ég veist svona einn eitthvað. Það er... Já, svolítið, þú ert svolítið út úr hóknum svona harður og svolítið að öruvís enn við hinn. Ertu alveg til í að koma í hópinn? Já, já. Ég var eins og til ég var eitthvað... Ég kom meira töff en þú. Það. Takk. Kannski ekki meira svo ég. Nei, meira þú, já. Sígarði. Ok, ertu tilbúinn? Já. Jæja, velkomin í hópinn, Ísak. Takk. Þetta er geðvegt. Já, nú getum við loksins til það saman öll á saman plani. Mm-hmm. Já, segjum ég þá. Þetta er allsvegðið sem notalegt. Já, ég held að það sé aðeins eitt sem við getum þakkað. Já, ég held að ég sé bara nokkuð sammála. Veitir hvað ég er að tala um? Já. Já. Já, það er MH.